Ẹ káàbọ̀ sí orí ètò wa lónìí. A sì dúpẹ́ pé ẹ darapọ̀ mọ́ wa. Ṣé ẹ ti rí fídíò tí a fẹ́ fi wọ̀nyí? Ẹ bá wa wò ó pẹ̀lú àkíyèsí bí a ṣe ń ṣàgbéyẹ̀wò ìtàn pàtàkì kan tí a sì ń ṣí àwọn kókó kan síta tí ọ̀pọ̀ ènìyàn lè má tíì mọ̀. Kí a tó bẹ̀rẹ̀, ẹ jọ̀wọ́ ẹ fi ìfẹ́ yín hàn sí ìkànnì wa nípa fífẹ́ràn fídíò yìí, kí ẹ sì ṣe alábàápín èyí tí òyìnbó ń pè ní subscribe. Kí ẹ tún tan ìkìlọ̀ notification sílẹ̀ kí ẹ má bàa pàdánù àwọn ìtẹ̀jáde wa tó ń bọ̀. Ní báyìí, ẹ jẹ́ kí a wo fídíò náà pọ̀ kí a sì rí ohun tó ṣẹlẹ̀. Gbajúmọ̀ òṣèré onítìátà tó jẹ́ kòríkòsùn àti ọ̀rẹ́ tímọ́tímọ́ sí bàbá wa Ògògó tó dolóògbé Ọ̀gbẹ́ni Yínká Quadri ló ti bọ́ta lẹ́yìn ikú olóògbé náà ṣàlàyé ohun tó sọ fún un. Ìròyìn ọ̀hún rèé lẹ́kùnrẹ́rẹ́. Gbajúmọ̀ àgbà òṣèré tó jẹ́ ọ̀rẹ́ tímọ́tímọ́ àti ẹni tó súnmọ́ bàbá wa Ògògó ọmọkúlódò jùlọ Ọ̀gbẹ́ni Yínká Quadri ti ṣàlàyé ohun tí Ògògó sọ fún un ní wákàtí díẹ̀ tó kù tí yóò jáde láyé. Gẹ́gẹ́ bí ìròyìn ti wí, gbajúmọ̀ òṣèrékùnrin náà bàbá wa Ògògó ọmọkúlódò ni a gbọ́ pé ó kú látàrí àìsàn jẹjẹrẹ eléyìí tó ti dé ìpele 4 tó ń bẹ nínú àgọ́ ara rẹ̀, tó sì jáde láyé lọ́jọ́ àìkú Sunday tí wọ́n sì sin sí ìlú rẹ̀ nílùú Ìlaró ní ìpínlẹ̀ Ògùn lọ́jọ́ kejì. Lásìkò ètò ìsìnkú bàbá wa tó dolóògbé Táíwò Hasan tí gbogbo ènìyàn mọ̀ sí Ògògó, Yínká Quadri barajẹ́ púpọ̀ níbi ètò ìsìnkú náà débi tó lápẹ̀rẹ̀ tó sì faraya yànnàyànnà. Àmọ́ ní báyìí, Yínká ti ṣàlàyé ohun tí Ògògó sọ fún un kó tó di wípé ó jáde láyé. Nínú ọ̀rọ̀ rẹ̀ eléyìí tó fi léde lójú òpó Instagram rẹ̀ lọ́jọ́ Ọjọ́rú Wednesday, ó ní wákàtí díẹ̀ tó kù tí Ògògó yóò dákẹ́, Ògògó wojú òun ó sì sọ fún òun wípé kóun má sunkún mọ́, pé kò sí ohun búburú kan eléyìí tí yóò ṣẹlẹ̀ sóhun. Ó ní níṣẹ́jú díẹ̀ lẹ́yìn náà ó béèrè fún omi mímu, òun sì fún un, tó sì wí fún òun wípé kòkòkò báyìí ní ara ọ̀tá òun le tí kò sì sí láburú kankan báyìí tí yóò ṣẹlẹ̀ sóhun. Lẹ́yìn rẹ̀ ó wojú òun ó sì sọ fún òun wípé ṣé o rí wípé mo momi ọ̀hún dáadáa, kódà òun ti jẹun ní òwúrọ̀ jọ́nà pé tó bá dàbí ẹni pé òun parọ́ kóun pe àwọn dókítà tí ń bẹ níbẹ̀ kóun sì béèrè lọ́wọ́ wọn bóyá lóòótọ́ ni òun sọ àbí bẹ́ẹ̀ kọ́. Àmọ́ nígbà tóun yóò kàn sí àwọn dókítà náà tóun sì béèrè bóyá lóòótọ́ ló ń jẹ dáadáa tó sì mú dáadáa, wọ́n wí fóun wípé bẹ́ẹ̀ gẹ́gẹ́ ni ó rí. Lákòókò náà òun sọ wípé ògo ni fún Ọlọ́run lókè ọ̀run nítorí pé kíni ó túbọ̀ mú kí ìgbàgbọ́ òun kó lágbára sí i. Àmọ́ àwọn dókítà gbà wọ́n lámọ̀ràn wípé níṣe ni káwọn tó túbọ̀ kún fún àdúrà. Ó ṣeni láàánú wípé Ògògó ọmọkúlódò ló padà dágbére fáyé. Ọlọ́run dákun bá wa foríjì gbogbo àṣìṣe wọn jì wọ́n kó sì tẹ́ wọn sáfẹ́fẹ́ rẹ̀. Tó àrímọ jù báyìí lọ fún èyí tí a tún mú wá ní àkókò yìí tó kù títí ìgbà mìíràn nígbà tí màtí yóò sì jọ máa pàdé. Orúkọ mi ò yí padà, Ọmọlọ́lá aya Babalọ́lá náà ni mò ń jẹ́. Ó dìgbà.